Selâm aleyküm! Вы слушаете первый выпуск музыкального чарта Хара Денис премиясы. Здесь звучат самые свежие крымско-татарские песни, ритмы, что соединяют традиции и современность. В нашем чарте собираются топовые артисты и будущие звезды. А мы стабильно будем подводить промежуточные итоги. И лидер может меняться. Все зависит от ваших реакций. Оставайтесь с нами. Голосуйте и поддерживайте любимых исполнителей. Это Хара Денис премиясы. Открывает наш чарт фольк-поп-композиция, которую хочется слушать на первом семейном празднике и сохранить на память в семейном альбоме. Простая, но заразительная мелодия, искренний вокал Абляза и продакшн Ахтема Булатова делает трек готовым к радиоэфирам и плейлистам. Sen keldiñ dünyağa, ah, menim oğlum, Eñ büyük köz aydın, bugün toy toy-dügün. Ömürniñ lezeti, oğul östürmek, Büyütip, toy yapıp, torunlar körmek. Doğğan künüñ hayırlı olsun, oğlum, Menim ayatım ve menim ğururım. Nesillerden nesilge oğlan bağlay, Bugün seni, menim balam, er kes hayırlay. Doğğan künüñ hayırlı olsun, oğlum, Menim ayatım ve menim ğururım. Qorantamızda, balam, yañı ocaq yandı, Ana-baba niyetleri ömürge keçti. Biz oğlan istedik, seni bekledik, Ayatnıñ lezetini bizlerinde bildik. Er künüñ quvançlı, şeñlikke tolsun, Birinci bayramıñ hayırlı olsun! Doğğan künüñ hayırlı olsun, oğlum, Menim ayatım ve menim ğururım. Nesillerden nesilge oğlan bağlay, Bugün seni, menim balam, er kes hayırlay. Doğğan künüñ hayırlı olsun, oğlum, Menim ayatım ve menim ğururım. Qorantamızda, balam, yañı ocaq yandı, Ana-baba niyetleri ömürge keçti. Doğğan künüñ hayırlı olsun, oğlum, Menim ayatım ve menim ğururım. Qorantamızda, balam, yañı ocaq yandı, Ana-baba niyetleri ömürge keçti. Doğğan künüñ hayırlı olsun, oğlum, Menim ayatım ve menim ğururım. Qorantamızda, balam, yañı ocaq yandı, Ana-baba niyetleri ömürge keçti. Hayırlı yaşlar! Это не просто песня, а этнофутуристический альтернативный проект. Будто кто-то привез древний саз в космический базар и запустил его через синтезатор будущего. Новое, свежее звучание, заставляющее летать в своих мыслях и фантазиях. Saz звучит, словно ветер по степи. Скрипки тянут длинную тень, а дарбука стучит ровно, как сердце, которое не решается ускориться. Каждая фраза ложится в струны, будто бы это не песня, а разговор с далекой дорогой. Bir eliñde kemaneden qılıñ qılıñ çalasañ, Bir qoluñda dareçigim distalı distalı ben çalasam. Alsam yerim tizine, ah da lâlâm, vah da lâlâm, Baqsam elâ közüne, ah da lâlâm, vah da lâlâm. Бен задает скорость, бас держит ритм, ударные отстукивают четкий счет. Мужские голоса идут вместе, без выделений, звучит единым хором. Инструментальные проигрыши короткие, ясные, аккордеон выходит вперед, остальные подхватывают. Еще один номинант на премию «Современная народная стилизация». Ay oynayıq oynayıq Sizlerge biz yırladıq Ayda balam sen oyna Er kes çıqsın ortağa Ay oynayıq oynayıq Sizlerge biz yırladıq Ayda balam sen oyna Er kes çıqsın ortağa. Это просто праздник на 130 ударов в минуту. В припеве Эльвира Сейтнабиева кричит «Tur da oyna!» И ты сам не замечаешь, как подпрыгиваешь и подпеваешь. Свежее, блестящее, громкое. То, что доктор прописал для танцпола. Yaşlar bahtlı olsun, yürekler sevgi tolsun, Şeñlensin bizim dostlar, çoqlaşsın bizim toylar. Oynayıq biz beraber, yırla elleriñ köter. Kel canım, kel yanıma, tur da oyna oturma. Yüzleri külsün, ömürleri bay olsun. Canlar pek quvansın, quvansın, yaşasın. Yüzleri külsün, ömürleri bay olsun. Canlar pek quvansa, qorantalar qurulsa. Qorantalar qurulsa. Два голоса, один аккорд. Мустафа ведет ровным, глубоким регистром, а Афизе отвечает коротко, четко и без лишнего давления. Результат такого дуэта – запоминающийся музыкальный хук и цельный, многогранный, такой узнаваемый саунд диджей Бибека. Aradım men seni, aradım. А вот и он, Арсен Бекиров. Кто такой, что за трек, никто не в курсе, включая нас с вами. Sensiz dünyam ağır qalbim yanğıla aman ve men yürecem. Seniñ külüşiñ, seniñ saçlarıñ körmesem de seni sevecem. Episi bir men sevecem seni, men sevecem. Episi bir men sevecem seni, men sevecem. Такой получился список. Итоговый рейтинг будет опираться на мнение слушателей. Учитываться будут ваши реакции в нашем телеграм-канале и количество прослушиваний на популярных площадках. Подписывайтесь, пишите в комментариях свое мнение. Увидимся совсем скоро.